Apa dâ' remma rè sapowan pakka' ghenna sakalè. Tao deh, Ustaz. Mesem gila. Apa bersè, korang bersè. Kompet ceplas sakalè bettès ini. Ta' nènta, ta' nolong apa sapowan. Ontong ghi' ghuru, ta' nolong mènè ghuru la pesalding lè'èr ghi' ko. Apa dâ' matang mobil?